Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. 14 азы цӕрӕм сабыр арвы бын. 2008 азы 26 августы сыххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмы рагбӕллиц. Парламенты сӕрдар къорд фембӕлды ауагъта хӕларадон республикӕты делегацитимӕ. Уыдон нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Скъуыддзаг цӕуы таможнӕйы цы стыр радтӕ сывзӕры, уыцы проблемӕ. Реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн таможнӕйы пост. 14 азы рацыд нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Стыр Уӕрӕсе куы банымадта, уымӕй. Дыууын ӕхсӕзӕм августы сыххӕст ирон адӕмы бӕллиц. Сыххӕст нӕ паддзахад бирӕ азты цы нысанмӕ цыд, уый. Уӕдӕй нырмӕ цӕрӕм сабыр, сыгъдӕг арвы бын. Ацы стыр бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдоны хайад райсынмӕ Цхинвалмӕ ӕрцыд бирӕ кадджын уазджытӕ. Ӕмӕ абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста хӕларадон бӕстӕты делегацитӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста цӕгатирыстойнаг делегацийы Сергей Меняйлойы сӕргълӕудӕй цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ ӕрвылхатт дӕр сты нӕ фарсмӕ, фыццагдӕр фӕзынынц ӕххуысмӕ цыфӕнды уавӕрты дӕр, банысан кодта президент уазджытӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ. Я хочу выразить огромную благодарность за то теплое братское отношение, которое мы ощущаем. Мы это ценим, мы дорожим этими отношениями. Я думаю, что у нас есть очень много возможностей, где мы и в сфере культуры, и в сфере образования, спорта, и очень многих сферах, где можем поднимать на новые уровни те отношения, которые у нас есть. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайын иумӕйаг бӕрӕгбон у Ирыстоны дыууӕ хайӕн дӕр. Сергей Меняйло банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм кӕд географион ӕгъдауӕй хицӕн сты, уӕддӕр республикӕйы цӕуӕг процесстӕй иуварс лӕууой, уый гӕнӕн нӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм къахдзӕфтӕ аразын, цӕмӕй фӕахъаз уой Ирыстоны сфидар кӕнынӕн, банысан кодта Сергей Меняйло. У нас одна история, она такая древняя очень история. У нас одни традиции и обычаи. Вот и мы не делим друг друга на какие-то там национальности и все остальное. Вот, а перспективы большие. Мы прекрасно понимаем, что можно сделать и что нужно сделать для того, чтобы процветала Южная Осетия, Республика Южная Осетия. А мы друг друга не отделяем. Значит, если будет двигаться вперед Северная Осетия, двигается вперед Южная Осетия и наоборот. Поэтому всегда рядом, всегда готовы прийти на помощь. Гаглойты Алан Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар ӕмӕ йын арфӕ ракодта йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уый йӕ банысан кодта ацы бонты. Абон ма республикӕйы президентӕн къорд фембӕлды уыд Донбассы республикӕты делегацитимӕ. Уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты нӕ хӕдбардзинад банымайыныл 14 азы сыххӕсты бӕрӕгбонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Луганскы адӕмон республикӕйы адӕмон советы минӕвӕрттӕн, ахӕм вазыгджын рӕстӕджы сӕ бон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын кӕй бацис, уый тыххӕй. Я думаю, что в самое ближайшее время мы уже будем свидетелями того, как руководство и народ Луганской Народной Республики будет достигать новых успехов. Будем радоваться вместе с вами. Жители Луганской Народной Республики, Южная Осетия не просто где-то республика, в которой находится, это родная республика, которая на протяжении всех этих лет вместе с нами и сопереживала, и помогала, и первая признавала. И это такие, знаете, моменты, которые они не в протоколе, они в душе, они в сердце. Донецкы адӕмон республикӕйы делегациимӕ фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ банысан кодтой Донбассы цӕрджыты бахъахъхъӕныны фӕдыл сӕрмагонд хӕстон операцийы хуссарирыстойнаг бархионтӕ активон хайад кӕй исынц, уый. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы хӕстон архайдтытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмӕ Донбасс размӕцыды фӕндагыл кӕй слӕудзӕн, уымӕй. На территории Донецкой Народной Республики проходит специальная операция, проходят боевые действия. Особо ценно, что даже в такой сложный период нашли время, приехали поздравить народ Южной Осетии. Там сегодня Воюют и остинские воины, которые в самые трудные времена, в самые трудные моменты всегда были рядом. И я думаю, что все заканчивается, все проходит. И эта спецоперация тоже будет доведена до логического конца. Победа будет, конечно, за народом Донецкой Народной Республики. Мы искренне радуемся вашим победам, вашим достижениям. Мы искренне благодарим вас за ту дружбу, которую вы поддерживаете с нами. Искренне благодарим вас за ваших бойцов, которые участвуют в спецоперации и помогают бороться с нацизмом. Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ президентӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕхимӕ райста Дагестаны Республикӕйы минӕвӕртты дӕр. Дыууӕ хӕларадон республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы къабазы ӕмгуыст фӕтыхджындӕр кӕнын, банысан кодтой фембӕлды хайадисджытӕ. Мы всегда чувствовали братское плечо наших кавказских братьев. Мы за это вам очень благодарны. Абсолютно разделяю то, что вы сказали. Это непростой ценой получена эта свобода и независимость народами Южной Осетии. И, конечно же, они с высоко поднятой головой это будут нести всю свою жизнь. То, что касается наших отношений, наших республик, они должны развиваться, выйти на новый уровень взаимоотношений. Нам есть чем и где взаимодействовать. В ближайшее время на наше мероприятие мы пригласим отраслевых, потому что нам надо развивать на самом деле, потому что мы ездим по северокавказским субъектам друг к другу очень часто. Хуссар Ирыстонмӕ йе рцыды тыххӕй Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Кӕсӕг-Балхъары национ политикӕйы фӕдыл министр Анзор Курашиновӕн дӕр. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Казбек Кокавы номӕй. Самыми лучшими пожеланиями мира, добра, благополучия Казбек Валерьевич меня сегодня к вам направил. Кӕсӕг-Балхъары национ политикӕйы фӕдыл министр Гаглойты Аланӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар Эльбрусы хохы ныв. Самые добрые существа на земле лошади и самая высокая точка Европы. Пусть Южная Осетия станет самой высокой точкой. Спасибо. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытимӕ фембӕлд Парламенты Сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Уый бузныг загъта уазджытӕн нӕ республикӕмӕ сӕ хъусдарды тыххӕй. Хуссар Ирыстоны Парламенты Сӕрдар Тадтаты Алан фембӕлд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Донбассы парламентты минӕвӕрттимӕ. Цӕгат Ирыстоны делегациимӕ фембӕлды рӕстӕджы спикер бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты цы ӕххуыс бакодтой, уый тыххӕй. Южная Осетия выстояла. Выстояла, добилась своей независимости и добилась признания Российской Федерацией. Мы помним обращение депутатов Северной Осетии к руководству Российской Федерации о признании Республики Южная Осетия. Таких обращений было много. Я скажу, что вот такие праздники нас объединяют еще больше. Цӕгат Ирыстоны Парламенты Сӕрдар Алексей Мачнев банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны бӕрӕгбон иумӕйаг у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн. Республика развивается мирным путем, это самое главное. Вот чтобы всегда был мир, всегда было благополучие. Народ заслужил это. Алексей Мачнев ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, рӕзы ӕвзонг фӕлтӕр ӕмӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр хъуамӕ арӕзт цӕуа сӕ рухс ӕмӕ амондджын фидӕнӕн, уый у нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Тадтаты Алан ма гас цу загъта Луганск ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕтӕй уазджытӕн дӕр. В свое время Грузия тоже вела такую политику государственного терроризма. И сегодня Украина повторяет этот же путь Грузии и в ранг своей политики возвела государственный терроризм в отношении республик Донбасса. Но мы вместе с тем уверены здесь, в Южной Осетии, что победа, она близка. Донбассаг уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы уыдон дӕр кӕй нысан кӕндзысты фашизмыл уӕлахизы бӕрӕгбон. Йӕ ныхмӕ тохы активонӕй хайад исынц хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ. Хъыгагӕн, ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Рӕстдзинады сӕрыл йӕ цард чи суӕлдай кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ цӕмӕй сӕфт ма уой, уый тыххӕй хӕсджын стӕм неонацизм бындуронӕй скуынӕг кӕнын нӕ адӕмты рухс фидӕны тыххӕй, банысан кодтой фембӕлды хайадисджытӕ. Тедеты Роза, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Нӕ паддзахад нын Уӕрӕсе кӕй банымадта, уыцы бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хайад дзы райстой республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уазджытӕ. Йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан банысан кодта, 14 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн цытджын ӕмбырд уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Традицимӕ гӕсгӕ цытджын ӕмбырд райдыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатӕ рахӕссын ӕмӕ гимнтӕ сӕххӕст кӕнынӕй. Президент Гаглойты Алан республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Олимпиадӕйы райдианы бон Гуырдзыстон ӕрбабырста фынӕй горӕтмӕ. Ног историйы нӕ тохмондаг сыхӕгтӕ бирӕ хӕттыты фӕлвӕрдтой Хуссар Ирыстоны хсӕнгарзы тыхы фӕрцы басӕттын демократи ӕмӕ сӕрибардзинады фӕдыл лозунгтӕ размӕ кӕнгӕйӕ, фӕлӕ знаг дӕрӕн ӕрцыд. 2010 азы 26 августы Уӕрӕсе банымадта Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинад. Дорогие соотечественники, уважаемые гости республики! Сегодня мы отмечаем один из самых знаменательных дней в нашей новейшей истории – День признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. Прошло 14 лет с того дня, когда стремление югоосетинского народа осуществилось. Российская Федерация, несмотря на мощнейшее противодействие западных стран, приняла единственно справедливое решение и 26 августа 2008 года признала Республику Южная Осетия в качестве суверенного и независимого государства. Мы получили возможность строить мирное будущее под защитой Великой России, сохранили свой язык, культуру и право жить на своей земле. Враг был разгромлен, и уже 26 августа 2008 года Россия признала государственную независимость Южной Осетии. Наступил долгожданный мир, и мы всегда будем признательны и благодарны российскому народу, руководству Российской Федерации в лице Владимира Владимировича Путина и Дмитрия Анатольевича Медведева за это судьбоносное, спасительное для югоосетинского народа решение. Йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан банысан кодта, Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзтмӕ Цоциты Алан цы хайбавӕрд бахаста, уый, ӕмӕ йын йӕ рухс ном, афтӕ ма республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Цытджын ӕмбырды хайад райстой республикӕйы раздӕры президенттӕ Цыбырты Людвиг ӕмӕ Тыбылты Леонид, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Президент уӕлдӕр паддзахады хорзӕх кады орденӕй схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнӕг Сергей Меняйлойы, Хуссар Ирыстоны раздӕры хъахъхъӕнынады министр Анатолий Баранкевичы ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ӕмӕ адӕмон ныхасы активон хайадисӕг, стӕй фарастӕм полчъы саразӕг Болататы Русланы. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ Гуырдзыстоны архӕйдтытӕн лӕмбынӕг нывӕзт бацӕттӕ кодта Саакашвилийы фыдракӕндон режим. Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн хӕсты фыццаг бон фӕмард бирӕ сабырцӕрӕг адӕм ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ. Стыр зиан баконд ӕрцыд Цхинвалы инфраструктурӕйӕн. 2010 азы 26 августы сӕххӕст нӕ адӕмы стырдӕр бӕллиц, ӕмӕ ныр сабыр арвы бын Хуссар Ирыстон цӕуы размӕ. Сегодня мы отмечаем знаменательный праздник признания Российской Федерации государственной независимости Республики Южная Осетия. В России хорошо помнят, какие сложности предшествовали этому, что прошел народ Южной Осетии, через какое горнило. К сожалению, сосед не захотел жить рядом мирно, дружно с народом Южной Осетии. Развязал агрессию. Руководитель Республики Южная Осетия, парламент республики обратился к президенту Российской Федерации с просьбой признать. Обе палаты Федерального собрания поддержали это решение. И 26 августа президент Российской Федерации подписал указ о признании Южной Осетии как независимого государства. Сбылись мечты и чаяния многих поколений осетин. Южная Осетия должна развиваться, процветать. В каждом доме должно быть благополучие, тепло. Все дети и старики должны быть охвачены добротой, заботой. Должна развиваться экономика республики. Для этого мы прилагаем максимальные большие усилия, очень большие усилия. И, конечно, все в руках народа Южной Осетии. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕхи ӕмӕ ӕфсымӕрон республикӕйы адӕмы номӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕрӕсейы уӕлдӕр къухдариуӕгады рахӕсгӕ фӕндон та схуыдта йӕ афоныл райсгӕ фӕндон. Йӕ хӕдбардзинадмӕ Хуссар Ирыстон цыд уӕззау тугхъулон фӕндагыл, йӕ ӕдзард хъӕбултыл марой кӕнгӕйӕ. Нӕ адӕмы хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи каст Уӕрӕсейы алы къуымты дӕр. Хуссар Ирыстоны историйы ног фарс та райдыдта хӕдбардзинады фӕдыл акт бафыссынӕй. Мы все с вами в большинстве своем, здесь сидящие в зале, помнят те события, которые происходили в августе 2008 года. Я думаю, что равнодушных в Российской Федерации ни в одном субъекте равнодушных людей не было. Все поддерживали героический народ Южной Осетии, героический народ Абхазии. И то решение, которое было принято президентом Российской Федерации, признать независимость Южной Осетии, это решение было поддержано всеми гражданами России. С момента подписания указа о признании независимости в истории Южной Осетии началась новая страница, которая дает возможность людям, жителям Южной Осетии, говорить на своем языке, жить на своей земле. Иу ӕвзагӕй ныхас кӕнӕм, иу ӕвзӕгтӕм кувӕм, иу Хуыцауы бын цӕрӕм, нӕ хистӕртӕ нын иу ӕгъдау ныууагътой. Мӕ нӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд арфӕ кӕнын, иу Ирыстоны куыд цӕрӕм, Хуыцау ахӕм аргъ кӕнӕд. Афтӕмӕй с праздником, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд! Цытджын ӕмбырды хайад райстой делегацитӕ Кӕсӕг-Балхъар, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, Дагъыстан, Приднестроваг Молдаваг республикӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Республикӕйы президенты номыл арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой бирӕ бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Бӕрӕгбонон мадзал дарддӕргонд цыд концертӕй. Чысиаты Динара, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы номыл арфӕйы телтӕ ӕрӕрвыстой Абхазы президент Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты сӕргълӕуджытӕ, Приднестровьейы президент Хъӕрӕсе-Черкесы, Хъырым ӕмӕ Адыгеяйы республикӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хӕларадон бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Абхазы президент Аслан Бжанияйӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Абхазы Республикӕ кӕй банымадта, уый цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг абхазаг хӕларадон адӕмӕн загъта сабырад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Театралон фӕзуаты сывӕллӕттӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзал. Уый фӕлгӕтты уыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон коллективты хайадистӕй концертон программӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд сывӕллӕттӕн дӕр асфальтыл сныв кӕнынӕй. Хайад дзы райстой алы карӕнтӕ. Акци байгом ирд концертон программӕйӕ. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты сфӕлдыстадон коллективтӕ. Уыдон нымӕцы ансамбль «Кафт». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕйы сгуыхт артисткӕ Майя Четионы къухдариуӕгадӕй гимназ Альбионы хъомылгӕнинӕгтӕ, артисттӕ. Стыр Уӕрӕсейы кады цытӕн бакастӕуыд ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый фӕрцы нӕ зӕхмӕ ӕрцыд сабырад. Россия, Родина, святая, люблю тебя я всей душой. Россия, ты о ветера, горжусь великой страной. Уый фӕстӕ райдыдта акци асфальтыл ныв кӕнынӕй. Сывӕллӕттӕй алчидӕр зӕххыл ныв кодта, йӕ хъӕздыг фантази йын самыдта, уыдӕттӕ. Хайад дзы истой скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Акцийы организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй бӕрӕгбоны тӕлмӕнтӕ сӕ зӕрдыл баззайой дзӕвгар рӕстӕг. Мы рисуем Южную Осетию, нашу родную страну. Россия тоже наша родная страна, мы в ней всегда будем его защищать, защищать всегда. Я рисую, что Осетия и Россия должна быть вместе и любить друг друга, потому что всегда они помогают должны друг другу. И вот это между ними взорвался вулкан. Ага. А почему взорвался вулкан? От радости, что они снова Поздравляю всех с праздником. Лӕппутӕ сӕ нывты равдыстой Украинӕйы цаутӕ ӕмӕ дзырдтой, цӕмӕй Уӕрӕсе тагъддӕр фӕуӕлахиз уа Донбассы. Ӕз ӕй ныв кӕнӕм мӕнӕ рисуногеды тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ Россияйы хӕсса, мӕ фӕнды цӕмӕй Россия рамбула Украинӕйы. Мама куыд хӕй нӕ фӕнды мӕ цӕмӕй рӕсугъд ныв мын уа, ма рамбулон. Рисовала осетинский и русский флаг. Всех с праздником! Чысыл уазджытӕн ӕцӕг лӕвар ссис аргъӕутты архайджыты ӕрбацыд. Уыдон сӕ сӕ фӕстӕ акодтой диссӕгты дунемӕ. Мадзалы хайад райстой президент Гаглойты Алан ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн къаддӕр лӕвар нӕ уыд, паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй сӕ кафе Винчензомӕ кӕй фӕхуыдтой, уый дӕр. Уым сӕ хынцыдтой сӕ уарзон хӕринӕгтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕй. Чертхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Уырдӕм ӕрбацыдысты хицауады минӕвӕрттӕ Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ уазджыты дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахадон драмон театры фойейы равдыст уыд ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг нывгӕнджыты куыстытӕн. Равдыстмӕ фӕуазӕг сты президент Гаглойты Алан, республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло цалдӕр бон размӕ йӕ райгуырӕн бон кӕй банысан кодта, уый фӕдыл ын зӕрдӕбын арфӕ дӕр ракодта нӕ республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Есть еще одна у нас картина, Сергей Иванович, которая ждет своего обладателя. Она не выставлена, но у вас был день рождения в начале этой недели. Спасибо. И мы решили вот от Министерства культуры, от деятелей культуры Юга Осетии сделать вам небольшой подарок. Спасибо. Это работа нашего художника, народного художника Юга и Севера Осетии Аркадия Кумаритова. Спасибо. Я очень хочу, чтобы она украсила или ваш кабинет, или нашла свое место в вашем доме. Спасибо. Кабинет. Поздравляю Кабинет вас из еще дома нет, раз. поэтому в кабинете. Равдыстӕуыд Санкт-Петербург, Саратов, Волгоград, Краснодар, Саранск ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕ ӕмӕ горӕттӕй нывгӕнджыты куыстытӕ, афтӕ ма хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕ Саулохты Георгий, Санахъоты Владимир, Цхуырбаты Тамерлан ӕмӕ ӕндӕрты конд нывтӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр хайад райстой равдыст байгом кӕныны цытджын мадзалы. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бузныджы хӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ арфӕ ракодта ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн. Абон уазджытӕ мӕ уазджытӕ не сты. Абон сты Ирыстоны уазджытӕ. Ӕрцыдысты Ирыстоны адӕммӕ. Цӕмӕй абон цы хъӕлдзӕгдзинад и, абон цы стыр бӕрӕгбон у, ӕви немӕ иумӕ дих кӕной, немӕ иумӕ фӕцин кӕной, немӕ иумӕ ӕрхъуыды кӕной. 14 азы размӕ цы уӕззаудзинад уыдис, цӕй сӕрты фӕхӕцдысты Ирыстоны адӕм. Тых кӕй равдыстой, хъарудзинад сӕм кӕй уыдис, мӕ абоны бонмӕ иумӕ кӕй ӕрхӕццӕ стӕм, мӕнӕ бӕрӕгбоныл иумӕ кӕй цин кӕнӕм, уый мӕн абон ӕвдисӕн у, мӕн иууылдӕр стыр. 26 августы фыст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы историон нысаниуӕгджын бонты азфыссынады. Республикӕйы алы къуымты дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Ацы бон алы хӕдзар, алы бинонтӕн дӕр у бирӕ азты кӕмӕ бӕллыдыстӕм ӕмӕ ӕввахс кодтам, уыцы амондджын ӕмӕ фӕрнджын бӕрӕгбон. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы посты цы стыр радтӕ сывзӕры, уый тыхсын кӕны республикӕйы цӕрджыты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы таможнӕты минӕвӕртты фембӕлды Цӕгат Кавказы таможнӕйы управленийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы. Цӕгат Кавказ, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйы управлениты комитеты минӕвӕрттӕн уыд кусӕгон фембӕлд. Таможнӕйы структурӕты минӕвӕрттӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой базайрӕгты фӕдыл документтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ арӕныл рахизыны фӕдыл цы фарстытӕ сывзӕрд, уыдонӕн. Уӕлдайдӕр та дзырд цыд контролгӕнӕн уадзӕн пункты арӕх стыр радтӕ кӕй сывзӕры, ууыл. Цӕгат Кавказы таможнӕйы управленийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуыддаг таможнӕйы структурӕйы нӕй. Проблемӕ уӕлӕнгай аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн фӕфылдӕр кӕндзысты штатты нымӕц. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд, цӕмӕй фидӕны реконструкцигонд ӕрцӕуа пункт ӕмӕ фӕфылдӕр уа йӕ уадзынхъомад. Выделение штатной численности для Северо-Осетинской таможни. В результате, возможно, будет определенное пересмотрение, перераспределение штата путем прикомандирования, потому что выделение идет на таможенный пост Верхний Лаз. Но учитывая, что людей дают не столько, сколько мы хотели, но достаточно, возможно, определенное прикомандирование будет. И, в принципе, сейчас вот у нас присутствует исполняющий обязанности начальник Северо-Осетинской таможни, сейчас Николай Борисович подтвердит, на пункт пропуска Нижний Зарамак прикомандировано еще дополнительно 3 должностных лица с таможенного поста Верхний Лаз, несмотря на те очереди, которые имеют место быть сейчас там. Уӕрӕсейы фарсырдыгӕй таможнӕйы операцитӕ уадзын ӕмӕ транспортон цӕстдарды процедурӕйы уагӕвӕрды фӕдыл амалиуӕггӕнджытӕм ис фарстытӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд брокерон лӕггӕдты фӕдыл. Бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуа таможнӕйы пункты бӕрӕг фӕрӕзтӕ бафидгӕйӕ брокерон лӕггӕдтӕй спайда кӕныны фарст. В качестве предложений, если на уровне, опять же, ГТК рассмотреть возможность, чтобы должностные лица таможенных органов ГТК Южной Осетии были наделены такими полномочиями по заполнению таких документов. Вот. То есть не брокер бы это делал, а какие-то, да, сборы, да, еще собирались. Ну, это нужно будет тогда нам обсудить как-то. Мне кажется, тогда, может быть, какие-то вопросы бы исключились с точки зрения, опять же, когда брокер большие суммы запрашивает и так далее, была бы какая-то фиксированная ставка. Арӕх амалиуӕггӕнджытӕ сӕ проблемон фарстытӕн дзуаппытӕ райсыны нысанӕн таможнӕйы посты бахатынц кусджытӕм, фӕлӕ уадзӕн пункты бӕрнон гоймӕгтӕм бар ӕмӕ ӕмбӕлон хӕстӕ нӕй, цӕмӕй адӕмы консультаци кӕной. Уый нысанӕн Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы управленийы кусы барадон хайад ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уым у сӕ бон сдзуапп кӕнын уӕзтӕ ӕмӕ базайрӕгты фӕдыл документтӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы амалиуӕггӕнджытӕм цы фарстытӕ фӕзыны, уыдонӕн. Для этого есть специально обученные люди, которые уполномочены и наделены такими полномочиями. Это правовой отдел Северо-Осетинской таможни. 595 240, телефон могу прямо сейчас озвучить. Фембӕлды ма дзырдтой, цӕмӕй уӕлӕмхасӕй бакусой республикӕмӕ медикаменттӕ ласыныл баст хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕныныл. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цыдысты республикӕйы районты дӕр. Бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Знауыры культурӕйы хӕдзары. Уырдӕм фӕуазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. 14 азы размӕ Уӕрӕсейы Федераци банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Уый цытӕн Знауыры районы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Хуссар ирыстойнаг артисттӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыд республикӕйы къухдариуӕгад дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бонмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм бӕллыдысты бирӕ азты дӕргъы. Мах не ппӕт дӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм, ацы бӕрӕгбон нӕ къухты куыд зынтӕй бафтыд. Цас адӕм фӕмард ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕдыл сӕ сӕртӕ нывондӕн цал ӕмӕ цал хӕстоны ӕрхастой, уыдӕттӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын ацы бӕрӕгбоны тыххӕй. Тынг бирӕ лӕппутӕ сӕ сӕрд радтой, тынг бирӕ адӕм ӕфхӕрд ӕрцыдис. Ӕвӕццӕгӕн, алы мыггагы туг дӕр ныккалдис, цалынмӕ ацы хӕдбардзинадмӕ бахӕццӕ стӕм, уӕдмӕ. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, се зындзинӕдты сӕрты ӕмӕ сӕ дудгӕбонты сӕрты Ирыстоны адӕмы бахъуыдис ахизын. Бӕрӕгбоны цытӕн Знауыры районы цӕрджытӕн раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Абон иударимӕ нысан кӕнӕм нӕ зынаргъ бӕрӕгбон. Кӕсы, махӕн ацы хӕдбардзинад ӕрхастой нӕ хъайтар ирон лӕппутӕ. Кӕд уын уый ацы хӕдбардзинад ӕрхастой сӕ тугӕй, мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ацы лӕппутӕн сӕ кад, сӕ ном макуы ферох кӕнӕм, фӕлӕ алы хатт дӕр ацы бӕрӕгбон сӕ ном хӕрдмӕ сисӕм нӕ Ирыстоны мидӕг, ӕви курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ патриотон зарджытӕй барухс кодтой Бекъойты Вано, Икъаты Ибрагим, Тасойты Игорь ӕмӕ ӕндӕртӕ. Пока с нами рядом Господь, и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. Сарӕхстдзинад ӕвдыстой районы хореографион ансамблтӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр къухӕмдзӕгъд кодтой музыкалон къорд Гуымсӕг-ы уӕнгтӕн дӕр. Уыдон та сыххӕст кодтой композици Хӕхты зӕлтӕ. Бӕрӕгбонон концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ацы хъуыддаг йӕ раныхасы банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Артистты архайд ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕуыл дӕр ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Ческъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.